Puilano media persons rokno belai belai khe hambai ma yapharo. Chwng tini oro MDC hostel conference hall o Takarjala sub zone ni 31 VC ni chairman tei chairperson no tini kaisa development no twi kaisa koklam panda khlaijak kha. Belai nangkukmani kok chwng khlailaikha, tabuk bai khe chwng wainwi achuklaikha chini VC ni chairman rokno twinai. Chwng tini oro kwbangma chini agenda rok chwng tubui kok salaikha. Aro tong chwng FFC scheme o chwng OHP, open hand pump, abo chwng chini 31 VC o chwng per VC o chwng tinta khe rwnai, kaitham khe rwnai. Tei abono karwibo chwng PM Kusum ni kaisa project tongo, kaisa scheme tongo. Aro chwng abo solar, kaisa solar tei nini kheto khlaichanai, mwkhwtwng khlaichanai, mai khlaichanai borokni bagwi chwng abo 142 phaijak, abono twini chwng aborokno bo chwng bo VC o bwswk khe sabono bangnai abo chwng salaikha. Tei bo kwbangma chwng oro tubukha, mini tube well rok tongo, open set market tongo, tei brick soling rok, tei school development chini je ADC amchaini je ADC under o chwng khopjakmani je school no chwng repairing khainani amhai rok kok rok tei kwbangma kok salaikha. Chwng chini je naharmung chwng je chini Tiprasa amchai chini je ADC amchaio je tongmani chwng abo mansak chwng je chwng government ni je scheme phai tongmani a scheme rok teibo chwng discuss khlaio sal. Chwng talo waisa hai khe waini VC chairman tei achuklaio tei chwng borokni bo borokni khuktwi chwng suggestion naharo tei chwng tamo tamo scheme sok phaikha aborokno chwng discuss khlaio tei chwng tabuk jora je scheme sok phaimani abono bebak chwng beneficiary rok chwng bebak bak baikha. Omo haino je bubagra naharmung je chwng Tiprasano chwng development khainani abono twino chwng tini koklam salaikha.